Tabungni jorao hamjakma kaisa bumung bai kwbangma borokno deramung kotoro klai tongo. Aboni bising omo haibo tongo hamjakma kaisa bumung bai baksa borok khe bwswkje thwngjagui tong bwswkje sulijagui tong. Tini abo hai kaisa story chung mankha abo wngkha takhuk Hamid ni kothoma. Khoroksa belai khe sak motok tongnai bwrui no kubui hamjakmani bisingtwi rang puisa kwmakha jelo ma hapka je chatui khe thwngjakha sulijakha abo tei sawui sabaya himdi khe norok o takhuk Hamid ni story no puilani simi paithak jora waisa khnaui naidi hake norok bo sawui mannai o hamjakma hinmani bwswk danger eba kirima singsa. O story no khnaui ulo norok hus wngnani eba kirima singsa hamjakma bai hakchal tongnani no waisa mawan suknai. Bisikba eba 5 years ni love story puila Facebook o nuglaiui sinilaiui borok kok salaina jengkha. Aboni ulo takhuk Hamid bwrui no hamjagui thangka tei propose bo khlai rikha. Hake o bwrui bo bono gossika. Aboni ulo borok phone number rok naui kok rok salaikya. Takhuk Hamid bwrui no dakti no kaijaknani kok no saka. Afro bwrui sao agi kubuni chela bai cholijak hwnui haipano takhuk Hamid saka. Agini laijak kok rok no twiwi kok bangui chukya agini agi abo bat residi. Tabuk nung ang bai kaijaknai de kaijakna hwnkhe ani nogo phaisidi hwnui. Hake bwrui gossika kaijakna hwnui takhuk Hamid tei kaisa kok bwrui no swngka nung agi kebo bai physical rok da tongkha eba tongya hinui. Bwrui saka kebo bai physical rok tongya ko hinui. Hakeo takhuk bwrui no bini nogo tubukha malaikha tei bini nokni borok rok bai bo kok rok salai rikha tei takhuk Hamid ni nokni borok rok bo bwrui no chajagui kainani joto kok no wnglaikha. Abo haike bisi kaisa eba 1 years pungkha. Aboni ulo o takhuk khnaka bwrui bini agini chela bai physical wngjak hinui o chela bono jor khlaio hinui saka. Haipano o takhuk mungsa jolijak liya bwrui bono tatal samani no bo nakarkha. Tabungni simi tai laibo nung tatal rokta sasidi ano hinui saka. Abo haike no 2 years complete wngphika. Beba kaham no wngui tongo. Aboni ulo salsa takhuk Hamid bini bwrui no call waiting eba busy mankha. Afro bwrui kubuni chela bai khogui kok sawui tongmani manjagui o takhuk bwrui no blog rikha tei hamjakliya yakari sinai hwnui. Aboni ulo bwrui bono nakar sangka tei request khlaikya. Hai hwnui bo saka bupha kwrui ni bwsa hinui anokhai kebo bujiya sak nangya hwnui. Bupha kwrui hinui khnaui takhuk Hamid bwrui no khairokjagui saka. Hake bo nakari rikha. Abo haike teisa kahamke hamjaklaiui 3 years complete wngphika. Aboni ulo haino hai bwrui achomsa kheno kok saya salnai saltam wngui thangka. Hake o takhuk bono swngka tamo wngsadi hwnui. Hake bwrui bono saka ani ama bai dara nung bai kainani jibono phano gossia nung ang bai chalui paisidi hwnui. Haipano o takhuk hamjakmani bagui bini bwrui no kaham khe bujokha. Hake bwrui bo bujikha. Tabuk kaijak sinai himdi hwnui takhuk Hamid saka. Afro bwrui bono sapika. Ano jora redi ang tai bisikni bisiktam swk phano ama songbai tongna muchungo. Tabuk kaijak paikhe ang ama songbai teima tongklak hwnui. Ulo jora phaikhe ang ama no gossirnai tei dara gossia wngphano mungsa wanana kwrui hwnui. Hake takhuk Hamid bo saka doakon college pai rogo kaijaklai sinai hwnui. Aboni ulo kahamkhe no hamjaklai phika. Aboni ulo borok haino hai malai laio hamjaklaio abo haike no tonglaio. Bwrui ni bai kotor tei bai chikon songbo takhuk Hamid no chajago kok rok bo sau kaham khlai no. Bwrui ni buma bai bwrui ni bwta simi no bono chajakliya. Abo haike no 4 years complete wngphika. Bwrui haino hai swlaijak phika. Bwrui kubuni chela bai khogui kok samani manjak phika. Ulo bwrui saka bini ama bai dara bono o takhuk bai kakdi hwnui bithi rok chakha tei swmai rok tangrikha hwnui. Haipano o takhuk bujogui bwrui no buji rikha. Phurman swkangko borok kok rwlaikha college pai kaijaklainai hwnui. Phia o takhuk salbarok bwui bini bwrui bai kok ma saliya. Hake o takhuk bini bwrui ni dol khoroknui no swngka. Borok saka nogo bujagui phone swbai rijakha hwnui. Aboni bagui takhuk Hamid dukhu nangjagui bini bai o bwrui ni photo no Facebook o post khlai rikha. Aswk kwnui khe hamjak tonglaimani si family members rok gossia hwnui. Aboni ulo khe bwrui ni bwta song o takhuk Hamid no call khlaiui kutukha case rwnai hwnui tei police thanao complain rikha. Thanani OC no 15,000 rang ma rikha o takhuk. Ulo bini dol rok thangui bono phiyogui tubukha.
apro o takok 21 din hairoboi kobor hai ongoi thangka 21 din ni ulo bwrui teisa o takok hamit no call khlai saka nok ni borok rok ano mobile tangriya te ani dol khorok nui rok se tatal kok sawoi jengno swkaknani nayo hakjal khlainani nayo hne hakyo takok akok rono khnawi nakar phika taisa kaham keno hamjak lai tongkha phia o bwrui ni dol khorok ni rok o takok no belai kheno bujok laikha o bwrui sak phalnai si bini tomong chaya si character hamya rok hne haipano takok borok ni kok no kuitu chaya eba apur ni simi borok ni kok no khnalia haipano abo haike hamjak tonglai kheno bwrui haino hai te waisa sajawkha nung bai kok samani ang ama tei dara bai manjak suka nung kubuni bwrui nai kaijak sidi ang phai manya nung bai hinai takok hamit sengka tanggui hinai aporo ke bwrui hai hinai saka furman sekang ama song ani bagui chela naijak chela job khlaio BSF hinai bo bai se ano kainani kokrok sengui pailajak ang ani amani kokrok no khibui manya nung ano nakar sidi hinai hakyo takok apro ke final decision nawi no boya kari rikha phiaba tabukhe o takok o bwrui ni soi bisingni tomung eba character no sawi mankha agi bo bai hamjagui tongna sikango bo kwbangma chelarok bai thui chawi simi phaio phia kaijakna kogroi kebo bai phano kaijakya tei present no o takok bai hamjagui tongmani jora bo abo haike no bono khogui kubuni chelarok no kogroi tongo chao abo hai phia je bini bwrui samani bini ama sompono asuk mana khlaio mani phia asuk mana khlaimani rok bo kwrui phia ba asuk jora bini family ni borok rok no mangno bo chaya phuno gei kok sawi phaikya o BSF khlainai chela no bo naithogya hnei kaijakliya aboni ulo gari tei hotel ganang khorokja chela bai hamjakha yang o takokle bono kubui bwkha bai hamjakmani aboni bagui bwsukje bini thani chaya khlaima rok no nakarui tong takok hamid bini bagui bebak no khlaikya bini bai kotor tei bini bai chikon songno bo asuk kheno help khlaio rang rok nangkhe 500 1000 2000 3000 abo hairok khebo machuba kha mobile recharge nangkha ke mobile recharge khlai riwo dress hankha ke dress riwo doctor naijakna nangkha ke rang rok bo chubawo tei loan ni rang rok sudano bo machuba kha bwrui je sano je nayo abono bo khlai tongo o takok bini bwrui no bini wan sugui no pheba bwrui kwbangma chela bai no hamjago tongo chawo tei bwsarok khibiwo abo suk chaya rok khlaio je aboni majra khe sabo mannai o takok no bwrui ni dol rok no probriwui o koro bebang no sawi khanari baikha aporo se o takok bujiwi mano je o bwrui bai chalmani bini belai kheno kaham wngkha hinai hake bayam song o story wo ang chaya sajakma kokrok tongkhe norok bano nakarjadi phia ang oro joto bwrui no atei hamya hinai samani kokya hamya hingke chelabo asaktui no hamya tongo aboni bagui no ang sana naimakhe o takok ni story no rwgui naikhe tabungni jorao belai kirima singsa jora no sokpaikha langka borok no poito khlainani asuk klai kokya aboni bagui kahamke bujiwi yapri senani nango hamjakma hinai chelate bwrui kwbangma no bwsuk derawi tong kisa kahamke wansugui hamjak lainani bo nango haino hamjakna muchungo naithokjago bwkha habo hinai hamjakma bai simi ongyakho hamjakma aboni ni life no phano sokomor sugui deraru sugui mano abono huske tongnani bo nango hake bayab song tinini o story belai kheno nangkukmani aboni bagui norok ni bwkhani kok sanamo chungmano bo norok comment khlai sawi mano tei norok o story no kwbang ko khlai no share khlai di tei norok ani channel lo katal phai tongke subscribe khlaina di ani channel ni bisingtwi omo hai kothoma rok no norok manui tongnai norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।